Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар бэтэрээннэригэр анаммыт «В кругу своих» аахсыйа иитинэн былаас, уопсастыбаннай тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах тэрээһин Тааттаҕа ыытылынна. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэнэн хааччыйыы дойдуга уонна Саха сиригэр болҕомто киинигэр турар. Уолаттарга биир бастакынан Аҕа дойдуну көмүскээччи фондатын улуустардааҕы салаалара өйөбүл буолаллар. Кэлбит уолаттар бу хайаан да бары үлэлээх, дьарыктаах буолуохтарын наада. Наһаа туох билигин онтон вопрос ыарахан соҕус дии. Ол иһин реабилитация ааһалларыгар, социализация баралларыгар осунан биһи улахан күүс-көмө буола сатыыбыт. Үлэтэ суох буолууну утары охсуһуу күнүн иитинэн ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ түөрт байыас кытынна. Үлэҕэ туһулуур, сүбэ биэрэр былаһааккаларга сылдьан, мунаарар ыйытыктарыгар чопчу хоруйдары ыллылар. Анал байыаннай дьайыыттан кэлбит оҕолору поддержкалааммыт, кыра да буоллар хамнас көрөммүт үөһэттэн туохтанан тэрээбиллэнэн үлэҕэ ылыахтаахпыт биир киһини. Быйыл кыһын сүрдээҕин обществоҕа кэлэннэр субуоттан кэлбит оҕолор кэлэн биһиэхэ чилиэн быһыытынан тураннар күрэхтэһиигэ баран кыттан кэллилэр үчүгэй баайдык. Үксүн боппуруос буллаҕына үлэ сүнньүнэн буолла, үөрэхтээһини да ыйыттылар. Хаамай наадыгар уопсай түмсүү баара буоллар диэн баҕа санааларын этэн бардылар. Байыаннай дьайыы бэтэрээнэ тимир ууһа Эдуард Тарабукин тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ылсар санаалаах бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кыттар. Төрүт дьарыкка төннөр кэм кэллэ, бэйэ этэ-үүтэ быдан суолталанна диир. СВО бэтэрээннэригэр туора туспа туох баар үһү, программа баар үһү. 500 тыһыынчалааҕын ыламмын хотон туттуом дии саныыбын. Хотон онно сүөһү ыларга тиийэр. Сүөһү көрдөххө плюһа элбэх буолар. Натуральнай аһылык уонна оҕолор үлэлииргэ да үөрэнэллэр, хайын оттуубут. Онно була холобур ыйым буолуох буолар. Суотта кэлбит уолаттар холобур сүөһү иитиэхтэрэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар өйөбүл сүрүн көрүҥэ, кинилэр үлэлээх, дьарыктаах, анал идэлээх буолууларын хааччыйыы, онуоха көмөлөһүү буолар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.